Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren Rongsopi ward number 5 lapen lakha 8 Hamren constituency keparlo Phung apam arat aphan EM Mongol Sing Timung pen kedamtang apor ahut kelang kepangkre ajok rat pen kachingkrin alamthe kepaklang pon. Karbi Anglong Autonomous Council along Congress kechari ahut all round development lapen BJP kechari ahut Sabka Saath Sabka Vikas lapen Parivartan asorkar kechari ahut setame Hamren constituency arlo Phung apam, Bowa Langso lapen Chek aphang aphan EM mate non Hamren MAC constituency along BJP a-candidate Mongol Sing Timung ahin pen kelang kepangkre pu alamthe kilik aphrang jong nangkeklangthu. Kedamtang ningkan ko-an pen lone Mongol Sing Timung alongsi cherap chetodunlo. Seta rat aphan isi bak kemesen atovar pacheleng longle. Mesen adolong pipon thekthe. Itum aphan nangkahumri apot nelitum keduk ke keduk ke kesung nangtum kadokave ta nangchinidunlo, nelitum Phung apam arat ke mentu pen one nelitum Morsing Timung aphan nangpehai seta pini arni an ta nelitum aphan thang avar side nelitum pekthe, tovar puno dolong puno nelitum aphan nangpekthe. Lasi non election nanglelo, non kilik apor nanglelo, la kilik apor nangle aphrang jongsi nelitum aphan sereng kever atovar nelitum aphan nangpedam longle pute nelitum ke vote pekthelo pusi nelitum ke Phung apam arat nelitum ke kachiningridun. Mongol Sing Timung a-politics ke lang a-ok kepahi ason. Pahi he aphrang phek evar chongpo aphisi pahidunji lasonsi Mongol Sing Timung pen election aphrang inut banghini aphan tangka pharo isi hini piponpo vote pajokpo setame non ke nelitum Mongol Sing Timung a-politics abang ke kroidun thekthelo pusi rat pen ningjepon. Tung mate kepu kangtung abang ke ahoklo, mohet pen itum achikli atum ta ningjelo. Akesung, akeduk mate kenangji ason ke dak planglo. Si Mongol Sing Timung a-politics ke, mane pine ok kaparhi damle parhi he aphrang a-an kevar, mane abang ke chainong hi pen, ai, kopulo ho? Phek-e aduk patepo, varpo, anke ok atum nangchodunpo, laso ahutsi kupdunpo. Dei, ok kevar, ok kenep atum ke lahai a-policy dolo. Lason thakthak si Mongol Sing Timung ta non election nanglepo dokdok, election penap penap dei ke vote jokpo pulo tangte, inut banghini aphan pharo isi hini, ba ong nailo pharo pho throk pipo. Anke latum pachinep pachineppo, pajokpo. Lapu pen loksi pahailo. EM Mongol Sing Timung abang ke Paleng along mekjangpo Bowa Langso arat aphan nangji pusi amang kaheman aret chot akam abang ke klemkle. Bangso hanging bridge setame nelitum Ken Angle adolong si kenangji pu amethang si nangpi bor-i aret puta rat pen EM Mongol Sing Timung aphan akoi arak ponthu. Itum Hamren a-PS along lapen labangso itum asar Morsing Timung alangli kedamtang aningkan homoi pen akejapon rong aso atum aphan kachinghon pu angthek kachipi ketheklongle apotsi nelitum pini arni ke nelitum chingrum nangkoklo. Lasi labangso tovar helo nelitum kar-inei pu ke neli tame aphrang ke neli ta VRC pu sar chinilo, alangli amat VRC a-president neli ta manlo. Sitame le development pu alam ke alangli ningjepik. Lapen rong aso atum ke anuttin le akethek akere kedopet lapu kali. Sakori anuttin le kelongpet pule amethang kethek ave pulote sakori ke le pijak the tema. Sitame tovar pen dolong ke alangli rong aso atum aphan kachinghon piji pu alangli kechak kaita chak. Sitame akam nangklemkle. Amang si kahuman chot. Amethang apaleng along amang humanpo. Bowa Langso aphan pinanglang ho pu human chot. Akam nangklemkle. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphrang jong tovar nangsemar piponpe pulote Mongol Sing Timung avote abang ke APHLC a-candidate Angtong Ingti Kathar alongsi dam-etpo pusi rat pen kether padopon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.